Na, tag kis no kuv sawv los ces pom tus nyuam aub no tuaj nyob ntawm kuv ib sab hab ntawm no yom. Tag kis no mas nws ib leeg nws tseem ua dua no thiab nws tseem khiav khiav tau. Tab sis cas kuv noj tshais tag los txog rau tam sim no kiag puas tab ntawd yom, puas tab ntawd ces nws cia li nkees nkees tsis muaj zog li ho nws qi muag nti. Koj qw los nws tsis ntsia koj, nws tsis rua muag li, nws nkees ua paj sawv soom lawm xwb. Kuv ua li cas los tsis tau, ua cas tsis tau, kuv ntshai tias ntshe nws mob mob ceg yom. Kuv muab nws coj sawv los saib kuj tsis yog mob ceg thiab. Ua cas zoo nkaus nws tshaib tshaib plab na ces kuv mus rau mov rau noj. Kuv mus rau mov rau noj na has ua cas nws yaim yaim xwb nws tsis noj thiab rau qhov kuv muab mov ntse kua zaub yom. Tawm kom tau li. Ces nws tsis noj thiab ces ib pliag ces zoo nkaus nws haj yam nkees na ces kuv thiaj nco tau tias ntshe nws tseem mos mos ces ntshe nws tsis noj mov yom ces kuv muab ib co dej sov sov coj los ntse ib qho mov ces muab nias nias ua kua mov rau nws haus na has ces nws cia li haus heev haus heev ces nws haus tag ces nws ntxeev ntxeev tod ntxeev tod tas ces nws muaj zog me ntsis yom ces nws thiaj khiav maj mam maj mam sawv tau taug kev tsawv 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 ces kuv thiaj muab nws coj los nkaum tshav ntawm no na. Muab nws los nkaum tshav ntawm no. Tab sis zoo nkaus li nws tseem nkees nkees heev thiab os. Nws tsis xav pw hauv lub thawv ntawv no yom. Hauv lub thawv ntawv ntshe sov sov nws tsis xav pw. Nws tawm los pw nraum no na. Me nyuam aub dawb na tus no na. Ntxim hlub heev na tab sis xyov leej twg tus, mus noog tag nrho ib ncig ntawm no lawm tsis muaj leej twg paub li, tsis muaj leej twg muaj li. Ces kuv muab nws coj los tso no seb puas muaj neeg tuaj nrhiav na. Neeg tuaj nrhiav ces mam muab rau lawv.